50 лет прошло с тех пор, как обрела крылья наша республика. Большие перемены произошли в городах и сёлах, в промышленности и на транспорте. Сегодняшний житель Коми края не мыслит жизни без авиации. Кадр сайын гӧлӧс абу профессиональнӧй дикторлӧн. И снимайтіс морт, коді вӧлі телевидение сьылын. Документальнӧй кинолӧн автор Юрий Бобылев. Первой класса лётчик, лэбаліс 14 сюрс час авариятӧг. Вӧлі и командирӧн, велӧдіс лэбавны уна лётчикӧс. Но авиациялӧн историяӧ веськаліс кыдзи «Ровесники» фильмлӧн автор. За какие-то 7-10 лет, начиная с 1950 года, шум моторов М-11 сменился на рёв турбин современных воздушных судов. Кинолысь нимсӧ Юрий Бобылев бӧрйис эз ылӧсас. Чужис ачыс пӧшти сійӧ лунас, кор чужис коми авиация. 1929-ӧд вося ноябрын. Снимайтіс киносӧ аслас 50 вося юбилей кежлӧ. Енэжса мортлы окота лои юксьыны республикалӧн авиация юкӧнын вермӧмъясӧн. Доступность тогда была, ведь не было таких дорог, как сейчас. Позис лэбавны быдӧнлы, туйяс сэки эз вӧвны. Ӧти ласянь мӧдлаӧ вермин веськавны сӧмын сы нӧдті. Сыктывкарын сэки вӧлі 43 Ан-2. И найӧ асывсянь рытӧдз лэбалісны. И рейсъясӧ, и овмӧсъяслӧн корӧм серти. Уджыс пуис. Новлісны пошта, грузъяс, йӧзӧс быд сиктысь быдлаӧ. Быдӧн вермис ньӧбны билет. Юрий Александрович кувсис 2016-ӧд воын. Ассьыс могъяссӧ зілис вӧчны помӧдз. Кӧсйис вуджӧдны лыдпас вылӧ киноплёнка вылӧ снимайтлӧм материал. Эз удит. Ӧтуввезйын колис куш ӧти фильм. Он просто от рождения талантливый человек, он очень инициативный. Енбиа морт вӧлі, зэв зіль. Кор том на вӧлі, казялісны сылысь зільлунсӧ. Семён Кириков, авиагруппалӧн командир, вуджӧдіс сійӧс штурманскӧй юкӧнлӧн инспекцияӧ, велӧдчис лэбавны Ил-2, Ил-14 вылын. Том командирӧн лоис, кужис котыртны удж. Авиацияса штурман Станислав Кузьмич уджавліс Юрий Бобылевкӧд орччӧн. Казьтывлӧ, кыдзи сылӧн командир медводдзаысь босьтіс киас кинокамера. Тайӧ вӧлі велӧдчан шӧринын. Босьтіс, медым кольны историяӧ коми авиациялысь югдан дор. Труд был тяжёлый. На морозе, в тяжёлой одежде, не всегда сытый. Кабина по два не обогревалась, скудно оснащена пилотажно-навигационным оборудованием. Рабочее место техников было всегда под открытым небом. Велӧдіс выль авиационнӧй техника, овлісны и жугыльлуӧмторъяс. Лётчикъяс, штурманъяс, техникъяс погибнитісны лэбалан могъяс пӧртігӧн. Налысь нимъяссӧ нэм кежлас пасйис аслас киноын Юрий Бобылев. Я вспоминаю 1950 год. Ме казьтывла 1950-ӧд во, кор Сыктывкарса аэропортӧ локтісны том пилот-техникъяс. Война бӧрын училищесӧ медводдза помалысьяс. Ми найӧс радпырысь вочаалім. Гӧгӧрвоим, налы ковмас сӧвмӧдны аэрофлот, вӧчны техническӧй революция. Тайӧ кадръяс вылын позьӧ аддзыны, кыдзи вежсис авиационнӧй техника да йӧзыс. Эз вежсьы куш ӧтитор. Удж дінӧ муслун. 40 вося юбилей пасйӧ таво и тайӧ лайнерыс, Ту-134. Быд лэбалысь судно ыстӧны утильӧ, но тайӧ бортыс торъялана. Торъялана сы вӧсна, мый 30 во чӧж лэбалігӧн сыкӧд нинӧм лёкыс эз лолы. Номерыс 65 да помас куим-сизим лыдпас. Нёль во сайын спишитісны. Авиакомпания кӧсйис бырӧдны сійӧс, но бӧръя здукас Ту-134 ньӧбис Комиавиатранс. Выльмӧдіс, мавтіс. Вот мы находимся в салоне, пассажирском салоне самолёта Ту-134. Ми Ту-134 самолётлӧн салонын. Тані бӧръя салон, экономическӧй, 76 пассажирлы. Тані эз на вӧв пассажиръяслы авиационнӧй кислороднӧй оборудование. Маскаяс новлісны куш стюардессаяс. Бизнес-класс эз вӧв. Салоныс вӧлі быд пассажирлы. Дзоньталысьяслы ковмис ёнакодь мырсьыны, мед лӧсьӧдны пытшкӧссӧ. Серпасалісны важ символика. А пилотъяслӧн кабина да багажнӧй юкӧн колис важкодьыс. Александр Ковалёв, Коми гражданскӧй авиациялӧн ветеран, пасйис: буретш тайӧ техникаыс сӧвет кадӧ сӧвмӧдіс миянлысь авиация. Ачыс лэбаліс сы вылын жӧ. Москваысь Пекинӧ да бӧр. Пекин, это 91-й год ещё того века было. Это там 9, и тут уже. Пекин — тайӧ вӧлі 91-ӧд во, миян парк вӧлі ыджыд. 46 машина Ту-134. Куш Сыктывкарын. Быд сикас вариантыс: экономическӧй, випъяслы, торъя диванъясӧн, пызанъясӧн. Заказъяс серти лэбалім вежонъясӧн. И ӧтчыд корисны лэбӧдны Пекинӧ миян космическӧй техникалысь став дзоридзсӧ. Найӧ уджалісны, а ми кык вежон олім Пекинын, виччысим. Эз и мӧвпыштлы Александр Ковалёв, мый лэбалӧ вылі шуда номера самолёт вылын. Пасйӧ, лётчикъяс лыдпасъяс вылӧ оз ылавлыны. Комиын вӧлі уна кодь шудтӧм 13-ӧд номера самолёт. Но найӧ сідзжӧ бура лэбалісны. И шудыс сыын, мый ми вермам аддзывны ловйӧн Ту-134 ӧтикӧс 46 пиысь. Надежда Бушенева, Любовь Лапина, «Юрган» телеканал.